¿Qué tal, guitarros? ¿Cómo están? Guitarros, el día de hoy traigo un video muy especial. Vamos a hacer el unboxing de unos audífonos para monitoreo profesional, los cuales son estos que ven aquí, que son los Audio-Technica ATM50X. Este modelo lo estuve buscando en algunas reviews y es de los mejores en cuanto a calidad-precio y son excelentes para comenzar en esto de principalmente el monitoreo. Entonces, sin más, pues vamos a proceder al unboxing. Vamos a proceder con el unboxing de los audífonos. Esto se abre como aquí. Hay que quitar esto, levantamos esta tapa y así es como se ve. Tenemos por aquí, pues supongo que son los manuales del usuario. Lo vamos a dejar un momento por aquí. Viene esta, pues, que es el logo de Audio-Technica. Y aquí vienen nuestros audífonos. Como los podemos ver, vienen cubiertos por plástico, son completamente nuevos. Vamos a quitarlos tantito para ver la construcción. Como ven, la construcción está hecha en plástico, pero es un plástico bastante resistente, bastante duro. La parte de la diadema viene hecho de metal. Y como podemos observar, aquí se ve esta parte negra, que por aquí dentro viene el cable que los une. Entonces, pues la construcción ya viene bastante mejorada, a diferencia del modelo 30, que todavía el cable está por afuera. En el 40 me parece que ya vienen así. Y pues checando algunas reviews dicen que los 40 hacen como que mucho ruido cuando estás haciendo esto. Entonces estos parece que vienen un poquito mejor construidos. Vamos a ver qué más viene dentro de nuestra caja. Esta es la base donde venían los audífonos. Y aquí tenemos más cosas. Vamos a ver. Tenemos esta bolsita que es para transportarlos, que debe ser algún material sintético que simula la piel. Está bastante bonita, está bastante guay para viajar con ella. Uy, se me cayó por aquí algo. Tenemos por aquí 3 cables, vienen aquí envueltos. Este tipo de envoltura es un poco extraño. En otros reviews he visto que vienen en una distinta. Pero vamos a checar a ver qué es lo que queda aquí. Parece que esto es como papel extraño. Viene el cable que va de 35 milímetros a plug, que es de estos cables como chinos, que vienen así revisados, y este cable debe medir como 1 metro más o menos. Viene un segundo cable que es liso. Este cable debe estar un poco más largo, pienso yo. Vamos a ver. Y por último, un tercer cable. Vamos a verlo también. Y este es un cable igual de plug a plug, un poquito más pequeño. Ajá. Este cable, que viene un poco más grueso, tiene aquí, no sé si se alcanza a apreciar en el video, pero tiene una pequeña rosca de este lado. Y esta rosca es para conectarlo. Si no estoy equivocado, esto de aquí es de 35 milímetros y es una conexión. Sí, miren, es correcto. Esto se puede conectar aquí. Y también queda bastante ajustado, queda bastante bien la calidad para el sonido. Entonces, pues esto es todo lo que viene dentro de la caja. Como pueden ver, aquí la caja ya está vacía. Y pues bastante bien. Nos trae 3 cables, una funda para viaje y pues evidentemente los audífonos. Estos audífonos, lo bueno, digamos, es que se pueden voltear prácticamente a 90 grados. Son giratorios. Lo mismo esto de acá.
son giratorios. Y aparte, hasta donde vi, esto también es correcto, miren, esto es plegable hacia adentro. Vamos a ver, sería así, así y correcto, así, miren. Y estos también se plegan hacia adentro y pues quedan como bastante bien, bastante reducidos de tamaño para que puedan viajar de manera perfecta aquí en su bolsita de viaje. Vamos a ver si esto es cierto. Y sí, vean, caben perfectamente aquí en la bolsita de viaje. Entonces está bastante bonito esto. Vamos a ponernos un momento para ver qué tal están, para probarlos. Okay. Se sienten bastante cómodos, la verdad es que aíslan bastante el sonido. De hecho ahorita me está costando escuchar mi propia voz porque sí, aíslan bastante bien el sonido. Están bastante cómodos, bastante amplios, no te lastiman las orejas. Sí tienen algún peso, sí son algo pesados, pero pues de momento se sienten bastante cómodos. Posiblemente, y sería probarlo después de varias horas de estar trabajando y usándolos, pudiera ser que sí se puedan sentir después de un rato pues algo incómodos, pero se sienten bastante bien, están bastante guay. Aquí, como podemos ver, este material también está hecho de una réplica como de material sintético, y donde viene aquí el logo de la marca, Audio-Técnica, bastante bonitos. Esto pues es también como imitación de piel, y lo que me gusta de esto es que viene bastante amplio y tu oído cae bastante bien en esta zona. Otra ventaja que tienen estos audífonos es que esta goma de aquí es intercambiable. Cuando se desgasta bastante este protector o esta goma de aquí, se puede reemplazar, así que no hay ningún problema. El precio de estos audífonos en el mercado es más o menos de $150. Les voy a dejar en la descripción el link para que puedan checarlo. Yo los compré por Amazon, entonces les voy a dejar el link en el cual los compré para que ustedes puedan ahí checarlos. Y pues entre otras cosas, estos audífonos están, como les mencioné, principalmente diseñados para el monitoreo, pero pues también cubren necesidades pues básicas, ¿no? Como si tú quisieras escuchar música desde tu teléfono o en la computadora. Estos audífonos van bastante bien, pero pues vaya, eso lo puedes hacer con cualquier audífono. Estos están ya hechos pues especialmente para monitorear cuando vas a cantar, cuando vas a escuchar cuando vas a grabar con tu guitarra o con algún instrumento. Suena bastante bien. Algo también que me agradó mucho de estos audífonos al ver las reviews es que tiene bastante buena respuesta a las frecuencias de graves, a las de agudos y a los medios. Esto es ideal para cuando vas a monitorearte qué vas a cantar o qué vas a hablar, si estás grabando videos, si estás haciendo podcast, si estás grabando música. También te sirve bastante para monitorear tus instrumentos, la guitarra, el bajo, y suena bastante bien. Entonces estos audífonos pues te van a venir de maravilla. Más adelante vamos a tratar de hacer una review ya completa sobre el funcionamiento de estos audífonos. La función de este video principalmente era hacer un unboxing y que checaran todo lo que viene en el contenido. Entonces pues espero que este video les haya gustado. Si es así, por favor denle manita arriba y no olviden suscribirse a este canal para que el contenido pueda llegar a ustedes. Más adelante estaremos haciendo reviews sobre guitarras, bajos, micrófonos. Ya vamos a hacer algo un poquito más completo. No vamos a quedar únicamente en tutoriales de guitarra, sino hacer ya contenido más de este tipo, también reviews de análisis para cosas de home studio. Los dejo, guitarros, y que tengan un excelente día. Nos estamos viendo hasta el siguiente video.